Čest mi je što sam del na ova reprezentacija i na ovakvi drugari što imamo ovdje i na ova grupa. Mislim da sekogaš koga imame poziv za reprezentacija nije jedva čekame da dojdemo ovdje. Posebno svega što del od nas se dosta godini zajedno su šefot, zajedno su site nas istite, može da kažem 90% istite igrači sme. Se znajeme mnogo dobro i se znajeme koliko godini što napravimo na ove godine do tega sme ovdje. Mislim da ključните igrači sme site, nema jedan ili dva, tri, četiri ključni igrači. Ova je jedna semejstvo što site sme bitni, što site sme ključni igrači i taka treba da mislime i ponakak. Ja mislim da sve što pominato, više je pominato. Mislim da od svega treba da vidime samo napred i da gledame svekoj protivnik u toj moment što sme. Armenija ima mnogo dobra reprezentacija, сега su ovaj selektor znači promenija dosta stvari u armenskия tim, ali ние ќе се фокусираме у наша работа, ние што треба да си работиме и ние што треба да даваме све од себе како секогаш. И нормално, секој меч е многу битен, секој меч е многу тежок да се победува. Поразлично ништо не треба да даеме, ние знаеме наш квалитет, ние знаеме кои сме и само да даеме тоа на терен што ни бара селекторот и толку.